saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩlilikĩte mwendonĩ wa saa 1 wa kĩokonĩ, na ũmũnthĩ nĩ wa kwambĩlĩlya wa matukũ 8 mweinĩ wa 9 mwaka wa 2025. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na ũũ nĩ vilingi wa maũvoo. Ĩtina wa minista mũvĩanĩ wa ũsesei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen kũweta kana ndongoi sya ũlei ta ilikĩtye ũteti maũndũnĩ ma ũsesei, mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front Kalonzo Musyoka nũtũlile mũtĩ President William Ruto vamwe na minista wa ita Soipan Tuya kwa kĩla ũkũweta ta methĩĩtwe mavindĩtye kavindanĩ kaa ita sya Jubaland syĩũwetekana ta syĩ kauntinĩ ya Mandela. Kavindanĩ kau, nake ngavana wa Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nũwetie ta wĩna mũĩkĩĩo Kalonzo nĩwe president wa thanthatũ. Atongoi aya maneneie kanisanĩ wa AIC Kasina ũla wĩ Mũlolongo. Lina Mũsangie na maũvoo. Ũneenea kanisanĩ ũũ, mũtongoi wa kyama kya Wiper Democratic Front Stephen Kalonzo Musyoka nũtũlie mũtĩ serikali ya Mũsumbĩ William Ruto kwa kĩla ũkũweta Mũsumbĩ e mũamba na minista wa ita ta methĩĩtwe mateũtamũka ndeto ĩvindanĩ yĩĩ. Kwĩanana nake, kwĩthĩĩtwe na ũvungũlu wa mũuo mũvakanĩ wa nthĩ ĩĩ na ĩla mũtũi ya Somalia. The responsibility to guard those borders is not an interior ministry responsibility. Sio mambo ya waziri wa mambo ya ndani. When you have a foreign military occupation, it is not for the police kuenda kukabiliana na hawa. Therefore, minister anayehusika, if he has any credentials, should have addressed this issue. The Minister for Defense ananyamaza kimya, rais mwenyewe anyamaza kimya, watu wa Mandera walia. You can't wish this away. Ũneeni wake ũkwatwa mbau nĩ mũnyanya Eugene Wamalwa, ũweta ngwatanĩo ya ũlei ta ĩsĩ kĩla meũweta meũneenea ũvungũlu wa mũuo mũvakanĩ ũũ. Ũũ wĩũka ĩtina wa minista mũvĩanĩ wa ũsesei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen kũweta ndongoi ii sya ũlei ta syũlikya ũteti nthĩnĩ wa maũndũ makonetye ũsesei. Sisi tukisema tunajua what we are talking about. Hatuwezi ambiwa tu, "Huyu watu ya upinzani wanaongea nini?" Vile vitu tumekalia leo ndio sisi tumekalia. We know what it means when it touches on the security of the people of Mandera County and the people of this country. So kwa hivyo leo tunataka tumwambie Bwana Murkomen, tunataka tuone ya kwamba hatua zimechukuliwa. Wale wanajeshi wa Somaliland watolewe kule Mandera, wananchi wa Mandera wakae kwa usalama. Mtawaombea jamani? Na hatutaki tusikie Murkomen. Jambo hili linaguza waziri wa ulinzi. Does this country have a CS of defense or not? Jambo hili linaguza the commander in chief of Kenya Defence Forces. Why is he quiet on this issue? Tell Kenyans that you don't know what is happening. Wanaingia huku, they are coming as refugees. The first thing jeshi linapaswa kufanya ni kusalimu hizo silaha. It is unconstitutional, it is unethical for this government to allow men armed, bearing arms, to cross and violate our sovereignty, and then you pretend nothing is happening. So I hope they have heard me, because now experience and with knowledge, and I dare anybody contradict that. Hiyo sio maneno ya kimzaha. Waombee hao walioko mamlakani wasurrender mapema, ikiwa this is what they are doing, kusurrender mipaka yetu, sovereignty yetu, na kuharibu jina la nchi ya Kenya. Nake ngavana wa Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti oweta kana ena ũĩkĩĩku kana mũsumbĩ wa thanthatũ wa nthĩ ĩĩ nĩ Stephen Kalonzo Musyoka, othuthya ndongoi kũmũkwata mbau. And we know by the grace of God, you will be the next president of the Republic of Kenya. Tuko na ndugu yetu Wamalwa hapa na wale wengine. Mheshimiwa Kalonzo, hatujakuja kufanya siasa hapa, lakini hakuna kitu, tusiwe watu wa kutumia Mheshimiwa Kalonzo ndio tuweze kuvuka. Tunaelewana? Maneno ya kutumia party leader imeisha bwana. Kila mtu aingie kwa field ajipiganie, kwa sababu hata Mheshimiwa Kalonzo anajipigania kwa kiti ya nini? Ya president. Our focus is one and our focus is you. Ngũripoti ya vilingi wa maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Tũisonga na mbee, mũtongoi wa kyama kya DCP, Rigathi Gachagua, nũwetie kana ngwatanĩo ya ũlei ĩyĩũngamĩte na ũmwe kũmũvetanga President William Ruto kĩvĩlanĩ, na ngwatanĩo ĩno nĩkũendeea ũneena vamwe kũlũlũmĩlĩĩlya ũteti woo na kwolota ũmwe woo ũla ũkatitiana na President Ruto 2027. Aineena ũthaithinĩ kanisanĩ wa PCEA Miharati kũya kauntinĩ ya Nyandarua, Gachagua ĩngĩ nũteteie ĩtambya ya ũlei ya kwolota Mukhisa Kituyi kũtw'ĩka mũneeni wa ngwatanĩo ĩno, aiweta Kituyi ta wĩna ũtũĩka mwĩanu wa ũkwatany'a ngalĩko ya ũlei o vamwe na kũnenga amũika mwanya woo nthĩnĩ wa ũteti. Boni Mũtisya na maũvoo. Rigathi Gachagua aineena kũya kauntinĩ ya Nyandarua aweta kana ngalĩkonĩ ya ũlei nĩmakwatanĩte na ũmwe, na kĩnene kya ngwatanĩo ĩno nĩ kũvetanga President William Ruto nthĩnĩ wa ũtongoi. Na atongoi aa me ngalĩkonĩ ya ũlei nĩmethĩwa maikwatĩanĩa na kwolota ũla ũkethĩwa ũkĩlya kĩvevelo kya ũkitĩa kĩvĩla kya ũpresident vaa Kenya. Sisi tumeshikana kama United Opposition na tumekubaliana tutatoa candidate moja wa kung'ang'ana na William Ruto. Si ndio? Si ndio? Candidate mo? Na pale kwa secretariat juzi tumeamua ya kwamba tumeweka Doctor Mukhisa Kituyi hapo atusaidie. Na huyu deputy wangu kijana anaitwa Malala. Kijana shupavu, ananisaidia sana na ni kijana mzuri. Gachagua aendeea na ũweta kana ngalĩkonĩ ya ũlei nĩkũnĩtye amũika vamwe na andũ mena ũtũĩka kĩvathũkany'o wa maũndũ ma kĩũteti. Vai mũkatha Mukhisa Kituyi ta wĩna ũtũĩka mwĩanu wa kũtaa na kũkwatany'a atongoi ngalĩkonĩ ya ũlei vamwe na amũika. Lakini niliona alikuwa na wasiwasi ati imewekwa mzee, inatakikana vijana tupu. Hapana, pale secretariat yetu tuko na ma Gen Z na millennial ndio wanasukuma kazi hapo kwa secretariat, na wanapanga kazi nzuri sana, na tuko na imani na vijana, ma Gen Z na ma millennial. Lakini lazima tutafute mtu mmoja iko na experience ya kuwa guide na kumentor hao. Si iko namna hiyo? Na tukaona ile experience yake, akuje kwa hiyo secretariat, asimamie hao vijana, ndio tuweze kufaulu. Na nimeongea na Cleophas Malala, nikamwambia asikuwe na wasiwasi. Yeye anataka tuweke vijana wote tupu kila pahali. Hata pale kwa chama yetu ya DCP, amejaza ma Gen Z na millennial. Ndio wanatawala sisi pale. Na anafanya vizuri kwa sababu lazima hao ma Gen Z na millennial watusaidie. Lakini pia lazima tutafute mtu mmoja, wawili wako na experience, wanakaa na hao vijana wetu, wanawaguide. Vile mimi nakaa na akina Methu, akina Gacheri, akina Karongo, ninawasaidia. Si iko namna hiyo? Si hapo tukuwe na mtu mmoja iko na experience ya kusaidia vijana? Kwa hivyo hakuna wasiwasi, all of us are speaking the same language. Nake seneta wa kaunti ya Nyandarua John Methu aimũkatha Rigathi Gachagua ta ũnovoisya vanene mbaĩ ya Kĩĩmanĩ na kũmũkũlya aendee na ũkwatĩanĩa na atongoi angĩ ala me ngalĩkonĩ ya ũlei kwa kũtangĩĩa nthĩ ĩno ya Kenya. Mimi nataka nikuhakikishie kwa niaba ya watu wa Nyandarua, tunataka tukushukuru sana. Tiga nĩwe Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua, mũbango ũrĩa ithuĩ tũrabangĩirwo ũrarĩ wa gũtũnina. Sisi ambao ananyarira, sisi ambao anapiga, siku ile alitaka watu ya kusimama na yeye, sisi watu wa Mount Kenya tulisimama na yeye. Nĩguo kana tiguo? Sisi tulimchagua akakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Nĩguo kana tiguo? Kama tunaweza mfanya rais wa Jamhuri ya Kenya, tunaweza mfanya raia. Nĩguo kana tiguo? William Ruto, wewe wakati ulikuwa unatafuta kiti, Uhuru Kenyatta hakukuhangaisha, alikubali uende Kenya mzima. Kwa nini wewe unahangaisha viongozi wa upinzani? Kila mahali tukienda tunatupiwa tear gas, tunapigwa na polisi, tunapigwa na mawe. William Ruto, nakuambia, katiba ya Kenya inaruhusu kila mtu atembee katika nchi hii akifanya siasa yake, aende asiende. Mimi nataka niongeleshe William Ruto kitu moja. Ati anasema kule Nairobi, ati wale watu ambaye tunasema ataenda nyumbani sisi ni mafala. Katikati ya sisi na William Ruto, nani fala? For education system to function, Ruto must. For health system to work, Ruto must. For Kenya to have peace, Ruto must. Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Maũnyuvani manini ivĩlanĩ kĩvathũkany'o ala mavanĩĩwe kũtwaĩĩw'a matukũ 27 mwainĩ wa 11 nĩmakusĩĩsye vyũ vya ũteti katĩkatĩ wa syama ũleinĩ na nthĩnĩ wa mwavulĩ wa broad-based. Ĩvindanĩ yĩĩ, kĩla ngalĩko yĩendee kwĩvanga kwonany'a ũlũmu wayo mbee wa ũteti wa ũsumbĩ wa 2027 kũkama. Kwa mavinda maingĩ, kula ii nini itũmĩkaa kũthima ndia ya masemba ma ũsumbĩ na kũnengane signal kwa malembeta kĩvathũkany'o kũkonya vala maũngamĩle ũtetinĩ ũkĩte wa ũsumbĩ. Maũnyuvani aa mavanĩĩe kũtwaĩĩw'a malembetanĩ ma vata ĩsavunĩ ya ũteti ũkĩte wa ũsumbĩ ta Ũkamba wa Masakũ, Kĩĩmanĩ kũya Embu vamwe na ngalĩkonĩ sya Western. Benjamin Mwaka na livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa. Kĩkũngũ kya maũnyuvani manini ala mokĩte isionĩ kĩvathũkany'o mevo ma ũ-MCA, ivĩla sya ũyumbe na ũseneta nĩkyambĩĩie kũkĩlya muutĩa ĩũlũ wa syama ila syũkitye ivĩla ii maũnyuvaninĩ ala mavanĩĩwe kũtwaĩĩw'a matukũ 27 ma mwai wa 11. Mbee nĩ ĩlembetanĩ ya Ũkamba, mayo meĩthĩwa maivevetanĩa wodinĩ ya Mumbuni North nĩ kauntinĩ ya Masakũ, ĩla nĩ ĩmwe katĩ wa wodi 16 ila syĩ na maũnyuvani aa manini. Kyama kya Wiper savalĩ kĩĩthĩwa kĩenda ũsindi wodinĩ na kĩũngamĩtye Anthony Kisoi kũsindana na Amisi Mutua wa kyama kya UDA, Harrison Wambua wa kyama kya Maendeleo Chap Chap na Richard Nzioki wa CCU katĩ wa ateti angĩ. Na syama ii syonthe syĩthĩwa iimantha ũkũmbaũ na kũnengana ũtũmani mũlũmu kũkonya ground ya Ũkamba ĩvindanĩ yĩĩ twelekele kula nene sya ũsumbĩ. He looks like a winner. Na it is not about ithyĩ yu andũ ma Mumbuni. It is about our mbaĩ yitũ na andũ maitũ Kenya yonthe na mbaĩ yitũ ya Mũkamba. Savalĩ wa 2027 wa kwosa ũsumbĩ wa Kenya na kwa kwĩsĩla kũla kwĩ Kalonzo wa Musyoka, mbaĩ ya Mũkamba ĩnewe ndaĩa, wĩambĩĩa vaa Mumbuni. Nataka kufanya kazi kwa sababu najua Mumbuni North vile iko na mahitaji yake. Na sasa sisi watu wa Mumbuni North tunajiuliza, kutakuwa haja gani tudanganywe tuingie kwa mambo ya opposition, ile hali tunajua serikali iko wapi tayari? Mĩkinano ĩngĩ na ĩla yĩetete muutĩa mwingĩ nĩ masemba ma ũyumbe kũya Mbeere North nĩ kauntinĩ ya Embu. Kĩĩ nĩ kĩvĩla kĩmwe kĩũtũmĩka kũnengana signal nzeo ya ũteti wa ĩlembeta ya Kĩĩmanĩ, na silikalĩ yonekana kwĩthĩwa ĩteyũmbanĩtye kwĩtĩkĩlya kĩvĩla kĩĩ kĩthi ũleinĩ. Masembanĩ aa, UDA yamũie kũnenga Leonard Muriuki tikiti kũvinyĩanĩa na Newton Kariuki kwa ĩsyĩtwa ya nguma Karish wa kyama kya DP. Kyolo naye minista na spika mbungenĩ mbĩtu Justin Muturi. Vena maũvoo kyama kya DCP kya ĩkolwa naĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩkĩvetangie mũteti wake Duncan Mbui masembanĩ aa no kana kũnenga Karish vinya kwosa kĩvĩla kĩĩ ungu wa walany'o wa ũlei, kĩvĩla kĩla kĩnaĩ mokonĩ ma kyama kĩĩ ungu wa Geoffrey Ruku, ũla oyu nĩ minista silikalĩnĩ ya President William Ruto. Campaign ya Mbeere North by-election, the National Campaign Secretariat itaongozwa na wale ambao walikuwa wanataka kusimama na chama chetu, na chairman wao atakuwa Njagagua Senior. Candidate wangu ni Mboi, na Kevoi Kevoi nitasimama na yeye mpaka amalize na afike mpaka kule mwisho, regardless of anything, kwa sababu huyo ni mtu ambaye nimeona ndiye anaweza saidia Mbeere North. Hao wengine wanangoja wakamatwe, wasaidike, lakini huyo amekuwa akijituma yeye mwenyewe. Mĩtitiano ĩngĩ yĩna muutĩa yĩ kũya ĩlembetanĩ ya Western nĩ ũtetinĩ wa kĩvĩla kya ũyumbe kya Malava, vala ũlei na silikalĩ makwatanĩte masati. Masemba aa makakomany'a Ryan Jendi Malulu wa kyama kya UDA, Seth Panyako wa DAP Kenya kya Eugene Wamalwa, na Edgar Busiega wa kyama kya DCP. We want to ask our brothers in DAP, tafadhali, drop your aspirations. If you are genuine about a united opposition, mkuje msupport candidate wa DCP ambaye ni Edgar Busiega. Ũndũ ũũ wĩ vo UDA na ODM nĩtangasĩte nĩkwatanĩte no kana kũũngamya mũteti ũmwe ivĩlanĩ mbingĩ no kana kũola vinya wa ũlei ta kũya Kasipul na Baringo. And I will go to campaign anywhere in Luo Nyanza because these are my friends. They know our history. I really cherish defeating both ODM and UDA in Kasipul. Let us meet. Hii timu yetu ya broad base, tunajipanga na tunajiunda. Tutachukua hizo viti zote 100%. Mwolooto ũla onamo ateti ma ũlei masũanĩie kũatĩĩa ĩtina wa kĩkalo kya ũtongoi wa ũlei kyumwanĩ kĩno. Eventually, we will look at the emerging dynamics. We, of course, strategically, we must win this seat. And therefore, if it calls for us uniting, we will unite. Kula ii nini syĩtũmĩka kwa vanene kũthima maso ma ũteti wa ũsumbĩ isionĩ kĩvathũkany'o. Ikifika tarehe 27 mwezi wa 11, wakati result itarudi za by-election, tutajua mwenye mziki ni nani na mwizi wa mziki ni nani. Mbee wa kula nene mbĩtu sya mwaka wa 2022, maũnyuvaninĩ manini na mũno mũno ĩlembetanĩ ya kĩĩmanĩ matũmĩkie kũnengana mwelekeo kwa mamilioni ma ene nthĩ ĩlembetanĩ yĩĩ. President ũla ũnathyũmũe wĩa Uhuru Kenyatta oombiwe nthĩ nĩ kyama imbya kya UDA kula nini sya ũyumbe Kĩambaa na kũya Juja, kauntinĩ ya Kiambu. Who symbolizes the beginning of the journey to 2022. The people's power is greater than the people in power. Nataka niseme hii safari ya State House imeanza, si ndio? Ĩĩ nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa, nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Tũisonga na mbee, mũthembi wa Holy Family Parish ya Kabati, kauntinĩ ya Kitui, Father Julius Muthamba, nũkũlilye silikalĩ ĩkũne mũũngũ ũthoosya wa nzovi mbatane, aiweta nzovi ĩĩ ta yĩthĩĩtwe ĩyothothea syĩko sya ũaani mĩsyĩnĩ. Aineena ũthaithinĩ kanisanĩ wa Saint Joseph's the Worker, Mĩkũyũnĩ, Kitui West, Father Muthamba ĩngĩ nĩwendie ene nthĩ matuumany'e mũuo na ũtwaĩĩsya ũneenany'a kavindanĩ kala mekwĩkũmbĩlwa nĩ ithokoo sya kĩ-mũsyĩ. Onesmus Kyalo ena maũvoo. Mũthembi Julius Muthamba nĩwakũlya silikalĩ kũkũna mũũngũ ũthoosya wa mbũkĩ mbatane vyũ kwa kĩla aweta kana ũkĩ nĩwothotheete vanene kwongeleka kwa kaũ wa kĩmĩvaĩ katĩ wa ene nthĩ, kĩndũ kĩla kĩtumĩtwe amwe ma ene nthĩ moaana. Twenda kwasya andũ malika kanisanĩ na matũna nthĩnĩ wa mũtwaano tũkolanga mathĩna ala mekw'o, na mũno mũno ma domestic violence. Kwĩ wĩoo tũnathikanĩie o nthĩnĩ wa kanisa yitũ, twathika mwĩĩtu ũmwe ũla ũnoowaiwe nĩ mũũme o nthĩnĩ wa mũtwaano. Na maũndũ aa no meũka nũndũ wa kwĩthĩwa andũ mate nthĩnĩ wa kanisa na mateũvoya vamwe, na ĩndĩ kũtũmĩa ndawa sya kũlevya na kũtũmĩa maũndũ kũnyw'a mũno. Na nĩyo tũkũlya o na ĩndĩ atongoi maitũ na mũno mũno silikalĩ ĩsisye wĩthĩe no andũ maitũ mainanangwa nũndũ wa ũkĩ, nũndũ wa mĩkũka, nũndũ wa syamũ ino syũmĩlya na sikwete wasyo nthĩnĩ wa mĩsyĩ. Aineenea kanisanĩ wa Saint Joseph's wa Kakwea Mĩkũyũ Mĩkya Kĩtui kya ũthũĩlonĩ wa sua, Mũthamba nĩwenda ene nthĩ kwĩkala na mũuo na ĩla kwaumĩla mathĩna maitũmĩa nzĩa ila syaĩlĩte kũtũngĩĩa mũuo ũte na kũete ngusanĩsyo sya kĩ-mĩsyĩ. Mfano, asyai maee syana nesa nĩ kenda mamony'e nzĩa ila nzeo, nzĩa ila sya ũlũngalu, nũndũ wa kwĩthĩa ta yu nĩ ĩvinda ya kwĩmanyĩsya mũtiani, na asyai maĩte ũsapoti syana nthĩnĩ wa mĩsyĩ yoo na nthĩnĩ wa mĩtwaano, na nĩ kenda mboya syanzĩe mũsyĩ na wĩthĩe o na kũvĩta kwoo nthĩnĩ wa mũtiani, mekwata sapoti ĩsu kuma mĩsyĩnĩ kwoo. Na tũimaendea andũ monthe mamanze nzĩa ya kũete mũuo katĩ wa nzĩa itũ, na kũtia nzĩa sya mĩlikangano, na mũno mũno kũete ngwatano katika mĩsyĩ na katika society. Na wĩ o vo, nĩwakũlya namo atongoi ma makanisa kũtongoesya kwa kĩthito kya kũmete ene nthĩ vakuvĩ na nyũmba sya ũthaithi, vala waweta kana kanisa wĩ na ũkũmũ wa kũalyũla mĩkalĩle na mĩũngamo ĩmwe ya ene nthĩ kũya mĩsyĩnĩ. Namo amũika mekũlw'a kavindanĩ kala makũvikĩa na kwenda kũtwaana mũno kũsisya mĩsingi ya kanisa, no kana kũola kaũ ũla wĩthĩĩtwe wĩ kũsĩwa mĩtwaanonĩ. Kũlya ala angĩ me vata na mbolika katĩ wa mũtwaano mũtheu, mose ĩvinda yĩno na meyũmbany'e nĩ kana wĩse kwĩthĩa nĩmathengeea kanisanĩ, nũndũ kũte Ngainĩ maũndũ maingĩ maikwĩthĩa maendee nesa. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Tũisonga na mbee, athaithi kanisanĩ wa Good News Church of Africa Bomani, ũla wĩ mũsyĩnĩ wa Masaku mũthenyanĩ wa ĩyoo, nĩmanalasimĩkie kũthaithĩa ũtee wa lelũ ĩtina wa kwĩthĩa gate ya kanisa woo yĩ mbinge na ĩkekĩwa kĩvwaũ kya no trespass. Athaithi aa nĩmaeleisye kana kĩĩ kĩtonya kwĩthĩwa kyumanĩte na ngusanĩsyo sya kĩtheka kĩla kyakĩtwe kanisa ũsu, vala methĩĩtwe maikusanĩsya na kanisa ũngĩ kwa ĩvinda yĩasa mũno. Kũngĩ nĩ kana athaithi ma kanisa wa AIC Kaluluĩnĩ Matu Yatta o namo nĩmathaithĩie ungu wa mũtĩ nza wa ĩkanisa yĩu maileana na ũtongoi ũla meũweta ta mũthũku kwa amwe ma atongoi evo mũiwi wa kĩnandũ na kwenda mũtavany'a ũla ũnanengiwe valũa wa kũthama athame kwa mĩtũkĩ ĩla ĩtonyekana. Daniel Mwongele na maũvoo. Kũtw'ĩka ene nthĩ aingĩ kwĩ ũmũnthĩ nĩmetha maithi makanisanĩ me kĩvathũkany'o kũtwaĩĩsya ũthaithi. Vaa kanisanĩ wa GNCA wa Bomanĩ, Masakũ, maũndũ ti w'o meilye, ĩtina wa athaithi asu kwĩthĩa kanisa wĩ mũvinge na ũkekĩwa kĩvoo kĩnene kya kwonany'a kana vau vaĩlĩte kwĩsĩlwa kana kwĩkalwa. Nĩkĩ malasimĩkĩa ũthaithĩa ũtee wa lelũ maiweta kana nĩvatonyeka ũũ ũkethĩwa ũthotheewe nĩ ngusanĩsyo ila methĩĩtwe nasyo ĩũlũ wa kĩtheka kĩĩ na kanisa ũngĩ wa Full Gospel, vala ngusanĩsyo isu itumĩte ona methĩwa na makoani kauta kotinĩ. Mimi ni pastor wa kanisa ya Good News Church of Africa, Bomani, Machakos, na leo tumekuja tukapata katika gate imefungwa, na kama waumini tulisimama nje, na kuna watu tuko na kesi na wao wa kanisa la Full Gospel. Hatujui la kufanya kwa sababu sisi tumeabudu hapa kuanzia 2007 hadi wa sasa, na hii kiwanja tumepewa 1974. Ũũ ũũka ĩvinda ĩla maendee na ũkũlya yu silikalĩ ĩlikĩle katĩ na kũmatetheesya kũmina ngusanĩsyo ithi nĩ kenda maũndũ ma ũthaithi mavikĩe ũtwaĩw'a ũndũ vaĩlĩte na vate kũlikĩla ũthaithi wa kĩla ũngĩ. Ni jambo la kuhuzunisha sana kana kwamba leo hatutaabudu. Tumejitayarisha, tumeingia kanisani, tunapata kibango. Tuna huzuni kana kwamba wenye tuna kesi na wao sasa hivi wanaabudu na sisi hapa tunataabika. Tungeuliza sababu wao wako na mahali pa kuabudia. Ingekuwa jambo la muhimu sana kama wangekubali nasi tuabudu. Kwa tu kama kuna uwezekano venye tunaweza saidika kama GNCA Bomani, tusaidiwe. Juu kesi bado iko kotini na kumefungwa. Tumekaa hapa miaka mingi, hao tuko na kesi na wao hawajawahi abudu hata hapa mara moja. Wao walipewa uwanja mwingine. Sasa sijui huyu ni Mungu mgani ambaye tunaabudu, Mungu wa vita. Wao saa hii wanaomba, sisi hatuombi. Sijui ni nini. Wangekuja hata hapa wangefungua, pia tungeomba na wao. Haina shida, juu tunaabudu Mungu. Lakini sasa hii ya kufungia watu wasiabudu na wao wanaabudu, sioni ikileta picture mzuri. Kũngĩ nakw'o athaithi ma kanisa wa AIC Kaluluĩnĩ Matu Yatta kaũntĩnĩ ya Masakũ kwĩ ũmũnthĩ namo malasimĩka ũthaithĩa ungu wa mũtĩ nza wa kanisa ũsu, maiteta ĩũlũ wa ũtongoi mũthũku wa kanisa ũũ, e ũmwe wa kĩnandũ wa kanisa yĩĩ, vala maendeea na ũweta kana mayĩsa ũlika kanisanĩ ũũ nginya vala mũthũkũmi ũsu wa Ngai na atongoi asu meĩsa kwĩveta ũtongoinĩ. Na inaenda kuharibika. Na tunakuwa hii kanisa ya Kaluluĩnĩ ni ya AIC. Hakuna AIC ingine. Na tunajua mambo ya AIC. Na tunajua utaratibu wa kanisa ya AIC. Kuja hapa hii Bishop, ukuje uone. Uone ashiriki yako na ashiriki ya Mungu. Kwa majina naitwa Dorcas Ndunge. Mimi ni mshirika wa Kaluluĩnĩ AIC, na tumekuja leo tukapata kuna askari na kuna viongozi wamekuja hapa, na sisi hatukuwa tunajua, na wangekuja, tunasikia wanasema wanataka tuongee na wao, na wangefuata ile protocol ya kuongea. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa nza wa kanisa wa GNCA Bomani, kaũntĩnĩ ya Masakũ. Ekali na atandĩthya ma soko wa Katũlye, ũla wĩ wodinĩ ya Masongaleni Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni, nĩmenda silikalĩ ya kaũntĩ ĩsu ĩmakĩe syoo sokonĩ ũsu nĩ kana maeke kũthĩnĩka nĩ kyoo kya kũtũmĩa yĩla me sokonĩ. Amwe ma ene nthĩ maineena na kameme kaa nĩmawetie malasimĩkaa kwĩtetheesya kĩthekanĩ yĩla me sokonĩ, yĩla mavatwa maitũmĩa syoo sya ene ma plot sokonĩ ũsu. Ken Mũlinge na maũvoo. Ene nthĩ, atandĩthya ma soko vamwe na soko mũtũi menene nĩmaweta nĩmanyamaa mũno kĩla ĩvinda mavika sokonĩ ũũ kumana na ũkosekanu wa kyoo kya kũtũmĩa kumana na silikalĩ ya kaũntĩ kwĩtha ĩtaaka kyoo sokonĩ ũũ. Nĩ na hoteli vaa sokonĩ wa Katũlye, na yu mwene vaa twĩthaa nakyo ũkethĩa yu customer mooka. Etha nũkwenda kwĩtethya nũkũngũlya ethi kwĩtethesya va. Nĩkĩ tũmwathĩĩe o kyoo kya mwene, ngathi ngavoya ũvungũo, akathi aketethya. Kwoou vaa twĩ na thĩna mwingĩ mũno wa kyoo. Wĩthĩaa ĩla mũndũ either maybe wakwatwa nĩ vata, wĩthĩaa no aendie o kyoonĩ. Syĩ o vaa, lakini syakĩtwe na ndaka, ũkethĩa o na mũndũ e nthĩnĩ no weneke. Kwoou, asu nĩ maũmũ ala twĩthaa namo ma ĩla twoka sokonĩ ũyũ. Kwoou, tũkũlya, nenda nĩtũtonya kwakĩwa kyoo, ũkethĩa nĩtũtonya kũkwata vandũ va kwĩtethesya. Amwe ma ene nthĩ maiweta kana malasimĩkaa kwĩtethesya kĩthekanĩ kĩla ĩvinda makosa vandũ va kwĩtethya kana mavata syoo sya ene ila syĩ sokonĩ ũũ, kĩndũ kĩla nĩ mũisyo mũnene kwa ũima woo wa mĩĩ na mawĩthyũlũlũko. Kuma ĩla navingũie viasala kũu, nĩnĩĩvaa kanzũ kĩla mwaka, na sua o na ũmwe ndyaaona soko ũsu wĩtutwa. Na nĩnonaa nathi masokonĩ ala angĩ, soko wĩtutwa, ngethĩa andũ kũu mena tũmii mekĩte gloves na mindo na makoti maithesya soko. Lakini ũsu ũũ witũ ndũtutawa o na ndwĩ kyoo. Yu ũmũnthĩ mũndũ akwatĩka nĩ vata, no twĩvĩlanilye kũu makuthunĩ kana ũkavoye mwene kyoo, kana ũthi wĩthĩe kyoo kĩ kĩvinge, na ĩla wathi mwene waku vata ũvungũa, nũkwĩvĩlĩla vu kyoonĩ ũyenda na ũtekwenda na mwĩkwatya makoani na mwene kyoo, nũndũ soko ndwĩngwa kyoo, na still i mbesa sya kanzũ no tũkũĩva. Yu tĩmanyaa vata wa kanzũ nĩ mwaũ ĩla twaĩva mbesa, tĩmanyaa ĩla tweetya twĩthaa tũĩva koti wĩva, kana ĩ kanzũ ĩtũsũlĩkĩlaa ata ĩla mooka matwĩa tũmanenge mbesa wa koti. Ũ koti umaw'a katĩ ngalĩ yĩva kana wĩva ala meku ĩũlũ? Yu kĩu nĩkĩtũsaanĩasya. Nĩ kumana na kĩ vala menda mũvĩa wa ũtandĩthya na ũvangi wa masoko vamwe na ũla wa itheka kauntinĩ ya Makueni kũvanĩĩa na kũmakĩa kyoo sokonĩ ũũ, nĩ kana kũmetana kumana na thĩna ũla ũendee kũmakũnũĩa metho. Nĩtũthĩnaa mũno nĩ kyoo, nĩkwĩthĩa ithyĩ ta aka tũthĩnĩkaa mũno nũndũ syoo ila syĩ kũu nĩ sya ene, na no nginya ũvoye ũvungũo ene, o na ene ma ii syoo amwe matĩthaa ũkuvĩnĩ. Kwoou nĩtũthĩnĩkaa mũno sana sana aka, nĩkwĩtha mũndũ mũka ena vata na aka me mavata maingĩ ma kũtũmĩka kyoonĩ, na nĩtũthĩnaa mũno ĩla twĩ vaa sokonĩ ũũ. Kwoou twĩkũlya kwa ndaĩa twakĩwe kyoo soko, nĩ kenda wĩthĩe mathĩna amwe ithyĩ ta aka nĩtwaeka kũthĩna. Tũatĩaa mathĩna maingĩ nũndũ syoo nĩ sya ene ila syĩ vo, na ndũtw'ĩka nũthi kyoonĩ novoyie mwene mbungũo na mũkethĩwa mũtakwatĩanĩa, ve vinya kwĩsa kũũtethya, ũkethĩa no wathĩnĩka mũno. Kwoou tũkatetheew'a tũkakĩwa kya public, wĩthĩa no ũseo. Mũtongoi TV kuma Katũlye, Masongaleni Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Tũisonga na mbee, nthĩ ya Kenya yu yĩenda ngwatanĩo ya nthĩ syonthe, UN, kũtambũa aki ya ũĩvi wa mathiĩ, o vamwe na kwosa matambya ala maĩlĩte kũthĩnĩkĩa ũito mũnene wa mathiĩ mate na aki, na o ĩngĩ kwĩyumya kũĩkĩĩthya watho w'onthe nĩwavikĩĩwa ta nzĩa ĩmwe ya kwaĩlya ũnĩ wa nzyawa yũkĩte. Ũu nĩ kwĩanana na President William Ruto kavindanĩ kala ĩvikĩte ũmbanonĩ wa kũthĩnĩkĩa ũvĩndũku wa nzeve mũsyĩnĩ wa Addis Ababa, nthĩ ya Ethiopia. With you, but request me to represent him and read this message of support. History marked by slavery. IMF's common framework must be reformed to deliver real relief, not merely more processes. As it is now, it is an engagement of a never-ending process network that by the time it comes to fruition, most countries will have already undergone significant distress. Number two, replenishment of concessional windows. IDA and the Africa Development Fund, ADF, are lifelines for Africa and other developing regions. Unless replenished at scale, development finance will remain significantly and severely constrained. Number three, capital adequacy and multilateral development bank reform. Balance sheet optimization is insufficient. It cannot deliver the trillions required. AfDB's issuance of US dollar 750 million in hybrid capital 2 years ago is commendable, but marginal compared to the challenges we face. MDB capital increases are necessary and, in fact, are an imperative. Special drawing rights were intended to support climate action and resilience. They must not become another instrument of conditionality. The Resilience and Sustainable Facility, designed to channel SDRs for climate, has become an add-on to IMF programs bound by traditional conditions. SDRs must serve people, not procedure. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Twĩ saa 1 syatilĩka ndatĩka 30. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na ndatĩka mbũthũ syũkĩte nĩthĩwa ndiũnengelelya maũvoo ala me ĩthangũnĩ ya The Daily Nation na ĩthangũnĩ ya The Standard. Ndũkathi vaasa.